Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama katsiran taslima amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tuan-puan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-48 tuan-puan ya. Siri yang ke-48 pada pagi hari ini insya-Allah kita akan berbincang berkenaan dengan sebenarnya perkara-perkara yang sudah kita belajar sebelum ini ya. Okey, baik. Pada pagi ini ada Puan Nur Aini Muhammad Ali, kemudian ada Puan Hajbi Abu Bakar ya. Okey, baik. Yang sudah berada di dalam kelas, saya nak tuan-puan pastikan dulu berkenaan dengan suara saya. Ada ke tak ada suaranya? Jelas ke tidak suaranya? Ya, bersih ke tidak suaranya? Itu yang paling penting, sebab permasalahan-permasalahan sebelum ini berkenaan dengan suara. Pastikan dulu, silakan. Suaranya ada ke tidak? Jelas ke tidak? Clear ke tidak audionya? Pastikan dulu, silakan. Yang berada di dalam kelas. Okey. Macam mana suaranya? Puan Nur Aini ada dan jelas. Puan Nur Madiah suara jelas. Okey, baik. Kalau suaranya okey, kalau semuanya clear, ya. Kalau suaranya tak ada masalah, kita mulakan kelas kita pada pagi yang berbahagia ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Okey, jadi pada pagi ini ada Puan Salmah juga ya, ada Puan Laram, kemudian ada Puan Hamidah Bahari, Tuan Abdul Halim. Itu yang menuliskan di ruangan. Okey, saya mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Selamat datang, selamat bergabung tuan-puan semua di dalam kelas kita pada pagi hari ini. Okey, baik. Tanpa melengahkan masa, ya, terus saja tuan-puan. Pagi ini insya-Allah kita masuk perbincangan yang baru ya. Sebenarnya yang kita bincang ini sudah dibincang-bincangkan sebelumnya. Cuma pagi ini kita lebih fokuskan lagi lah. Jadi kita berada pada muka surat sekarang 52. Muka surat 52. Yang muka surat 50, muka surat 49, 48 ini boleh tuan-puan buat kat rumah masing-masing lah ya. 47, 46 ini kita skip sahaja. Dan pagi ini kita terus masuk ke muka surat 52. Boleh ya, kita berada di muka surat 52. Baik. Nah,
pada pagi hari ini kita sudah masuk menentukan fa'il. Jadi kalau sebelum ini kita belajar berkenaan dengan fa'il. Fa'il itu wazan apa, sifir apa, fa'il madi ini wazan apa, mudhari ini apa kan, amar ini apa. Sekarang kita menentukan fa'il, khusus menentukan fa'il. Menentukan fa'il. Boleh tuan-puan ya? Fa'il apa dia fa'il? Fa'il pelaku. Pelaku. Atau yang berbuat. Oke? Boleh ya? Fa'il itu pelaku atau yang berbuat. Nah, fa'il ini tentunya dia terletak selepas fa'il. Fa'il itu tentunya dia akan terletak selepas fa'il. Tak mungkin fa'il itu sebelum fa'il, tak mungkin. Mustahil lah. Pastilah fa'il itu selepas fa'il. Boleh ya? Dan fa'il dia terbagi. Dia terbahagilah. Ada fa'il itu isim zahir. Ya, isim zahir. Dan ada fa'il itu isim dhamir. Isim dhamir. Nanti kita akan lihat dalam ayat kita lah. Adakah yang jadi fa'il itu isim zahir? Apa maksud isim zahir? Ada perkataan isim tuh. Dan dia akan marfu'. Ya, dan dia akan marfu' atau baris depan. Kalau isim dhamir, ada yang tersembunyi dan ada yang nampak dalam ayat. Oke, boleh tuan-puan ya? Dan insyaAllah seiring dengan berjalannya waktu, masa nanti tuan-puan akan lebih faham lagi berkenaan dengan fa'il ini. Oke, jelas ya? Tulis dulu di ruangan komen. Faham ke tidak berkenaan dengan fa'il? Pelaku, faham ke tidak? Tulis dulu. Sini. Oke, saya ucapkan ahlan wa sahlan semua. Oke ya. Puan Zahara, Puan Sabariah, Puan Kamariah, Puan Syamsiah, Puan Normadiyah. Saya mohon maaf Ustaz, kurang kerana tak dapat secara live, ada urusan. Tak apa. Puan ya Normadiyah nanti tengok rakamannya di Facebook ini ya. Semoga nanti dimudahkan urusan ya Puan Normadiyah insyaallah. Paham ya? Boleh ya kita menentukan fa'il. Sebenarnya inti pemahaman ayat yang paling pokok itu. Mana fa'il, mana fa'il, mana maf'ulnya. Oke, saya padam ya, kita masuk kepada ayat. Oke, kita padam, kita masuk kepada ayat. Saya tunjukkan kepada tuan-puan cara menentukan fa'il. Oke, muka surat ke-52. Khatamallahu ala qulubihim. Ya, khatamallahu ala qulubihim. Qulubihim. Oke, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ya wa ala absarihim ya wa ala absar, kita penulisan lama saja, absarihim ghisyawatun, ghisyawah. Oke. Ini ayat kita. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun. Ini dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-7. Helaian helaian ketiga daripada ayat Al-Quran. Muka surat 52, Puan Safiah Zakaria. Muka surat 52. Muka surat 52. Ya? Okay, baik.
Oke, fokus. Ambil perhatian. Fokus ya. Nah, kita ada jumpa khotama. Khotama. Oke ya. Nah, kita pastikan dulu khotama ini dia isim atau fa'il. Pastikan dulu, tulis dulu tuh. Pastikan dulu, silakan. Khotama itu isim atau fa'il? Itu yang mesti kita pahami dulu. Khotama itu isim atau fa'il? Silakan. Dia kalimah apa? Oke, dia kalimah khotama. Oke, khotama dia sudah 3 huruf lah. Nah, sudah 3 huruf, tengok. Khotama, dan kita tengok 3 hurufnya baris atas semua. Maknanya kalau kita ikutkan wazan, dia wazannya fa'ala. Khotama, fa'ala. Selesailah. Fa'al lah. Kalau wazannya itu fa'ala, khotama sama fa'al. Fa'alnya fa'al madi. Nak cari terjemahan khotama, tuan-puan nak cari di huruf apa? Tulis dulu. Kita saya ulang-ulang sentiasa supaya tuan-puan faham betul-betul cara nak guna kitab. Begitu. Cara nak guna kitab warna hijau ni. Silakan. Nak cari kata dasarnya khotama ini, tuan-puan nak cari di huruf apa saja? 3 huruf tu tuliskan. Nak cari di mana? Carilah di khotama tu. Carilah di huruf kha, ta dan mim. Dipastikan 100% akan jumpa. Dipastikan akan jumpa. Apa makna khotama? Muka surat ke 97 daripada kitab warna hijau, ya. Kitab warna hijau. Ini muka surat ke 97. Khotama itu tutup. Khotama itu tutup. Menutup lah. Mengecop di situ, mengecop atau tutup. Mengecop ya. Tuan-puan tulis di ruangan komen. Mengecop tu bahasanya macam mana? Mengecop tu menutup ya. So ini kitab dia bahasa Malaysia kan. Pengarangnya Dr. Warusli, pensyarah UIA. Saya memang ada beberapa bahasa yang saya kurang tahulah. Mengecop tu sama ke dengan maksudnya mengecop tu menutup sama, tuan-puan. Tuliskan. Oh, kunci. Mengecop kunci ya. Okey, ya. Mengecop kunci ya. Okey, baik. Mengecop maknanya mengunci lah. Terbaik. Okey, terima kasih Puan Lam Laram. Okey, baik. Okey. Kunci, memateri ya, mengunci lah. Okey, dah baik. Jadi saya faham insyaAllah. Terima kasih Puan Lam Laram. Okay. Jadi khotama ini fa'al madi. Nah, ketika kita jumpa fa'al sama ada fa'al madi ke, fa'al mudhari' ke atau fa'al amar, maka untuk kita memastikan ayatnya itu, untuk kita mengetahui ayatnya itu, maka kita cari tahulah fa'ilnya mana. Itu yang kita buat selama ini. Kalau ada fa'ilnya, mana fa'ilnya itu. Okey, boleh ya? Okay. Nah, sekarang tengok. Khotama. Ini fa'il madi. Dia 3 huruf. Kha, ta, dan mim. Wazannya fa'ala. Soalan saya dulu, kalau tuan-puan nak memastikan fa'ilnya mana, tengok dulu fa'il ini. Adakah fa'il ini, fa'il madi ini bersambung dengan dhamir fa'il? Jawab dulu. Ada ke tidak bersambung?
Domir fa'il. Kalau domir fa'il madi itu, domir fa'il pada fa'il madi tu, ta, ti, tum, na, waw mati dan alif. Itu domirnya lah, domir fa'il. Ada ke tidak bersambung? Ada ke tidak bersambung dengan domir fa'il? Tak ada. Kalau ada dia bersambung dengan domir fa'il, maka domir fa'il itu yang jadi fa'il. Begitu caranya. Nah, ini bersih. Tak ada satu pun yang bersambung dengan domir fa'il. Oke, tak ada bersambung dengan domir fa'il. Maka ketika tak ada bersambung dengan domir fa'il, ketika itulah kita lihat dalam ayat. Selepas fa'il, ada ke tidak isim marfu'? Isim yang marfu'. Tulis di ruang. Ada ke tidak isim yang marfu'? Yang rofa, marfu'. Dirofakkan. Merofak marfu' bodoh wae, sama saja. Silakan. Ada ke tidak? Ada ke tidak tuan-puan? Isim yang marfu' ada ke tidak? Ada. Mana yang ada tu? Mana yang ada tu jawab. Yang ada tu mana? Jawab. Silakan. Yang ada mana? Yang ada mana? Mana yang ada tu? Silakan. Ya. Yang ada mana? Allahu ni. Ni. Ni kalau kita tengok dia marfu. Tanda rofaknya apa? Baris depan. Jadi baris depan tu menjadi salah satu tanda rofak lah, marfu. Okey ya? Boleh ya? Nah. Kerana Allah ini, lafzul jalalah ini dia marfu', maka dipastikan dalam ayat dia menjadi apa? Tulis. Kerana dia yang marfu', maka dipastikan di dalam ayat dia jadi apa? Tuliskan. Sila. Tulis, silakan. Dia jadi apa? Itu yang jadi fa'il tu. Itu yang jadi fa'il tu. Okay. Boleh tuan-puan ya? Okey ya? Mantap? Okey. Jadi yang mengunci siapa? Yang menutup siapa? Ya Allah. Kita nak cari tahu yang menutup tu siapa, yang mengunci tu siapa, mengecup tu siapa? Allah. Jadi Allah mengunci. Nah, kemudian kita tengok setelahnya. Allah mengunci ala qulubihim. Ala qulub. Ala ini haraf ja, ya. Ala ini ialah haraf ja. Apa yang dikunci itu? Ini ala qulubihim. Ala ini boleh diterjemahkan ke atas, boleh diterjemahkan pada, tergantung dalam ayat. Menyesuaikan dengan ayat. Sebab ala ini dia kata sendi. Dia akan menyesuaikan dengan fa'ilnya nanti. Okey, ala qulub. Qulub ini itu jamak daripada qalbun. Qalbun jamaknya qulub. Apa maksud qalbun tu apa? Qalbu apa maksudnya? Tulis di ruang kau. Silakan. Apa maksud qalbu? Apa yang dimaksud dengan qalbu? Qalbu apa? Qalbu tu hati. Qalbu, jangan kalbu. Kalbu lain. Itu jauh sangat tu. Kalbu tu yang menggonggong tu. Kalau qalbu hati. Okey? Jamaknya qulub. Jamaknya qulub. Qulub tu apa ya? Hati-hati. Bukan hati-hati kat jalan, tapi hati-hati yang banyak. Nah, boleh ya? Okey, jadi Allah menutup, mengunci hati-hati mereka. Nah, qulubihim, hati-hati mereka. Boleh ya? Okey, maknanya hatilah. Wa ala sam'ihim. Dan ada lagi yang ditutup. Apa? Sam'ihim.
Sam'i. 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 Oke ya, sam'i. Sam'i. Kalau tuan nak cari kata rasa sam'i, ini mudah saja nih, ini sudah 3 huruf. Di mana kita nak cari tahu? Sin, mim, ain. Sin, mim, ain. Nanti dapat tuh sam'i itu pendengaran. Dia kata terbitan. Sami'a mendengar, sam'i, sam'un, sam'in itu sama. Ya, sam'i, sam'u, sama'a sama. Pendengaran. Pendengaran. Oke, jadi Allah tutup hati-hati mereka, Allah kunci hati-hati mereka, wa ala sam'ihim, dan pendengaran mereka, wa ala absarihim. Absar. Absar itu penglihatan. Cuma penglihatan di sini dia lebih mendalam lagi. Penglihatan di situ tuh bukan menengok macam ni saja, tapi absornya lain. Maksudnya memahami, melihat untuk memahami. Maksudnya ketika kita mendapatkan ayat-ayat Allah atau melihat kebesaran Allah, adakah kita semakin dekat kepada Allah setelah melihat kebesaran Allah? Itu orang yang absornya itu terbuka, absornya itu nampaklah, maksudnya dia berfungsi. Tapi kalau orang yang ditutup absornya itu, penglihatannya, bukan matanya yang ditutup, tapi memang dia tak dapat memahami. Faham tahuannya itu absor. Absor itu. Dia melihat untuk memahami. Beza dengan melihat yang dengan mata itu lain. Maksud absor itu. Wa ala absarihim, dan penglihatan mereka. Ghisyawatun. Ghisyawah. Oke. Ghisyawah ini tuan-puan, kalau kita nak cari tahu, nak cari tahu terjemahannya, tuan-puan nak cari tahu di huruf, di kata dasar huruf apa saja, tuliskan. Oke. Kenapa jadi bihim? Kenapa tak jadi bihum? Oke, Puan Radin Tuminah, nanti saya terangkan ya. Nanti saya terangkan. Sekejap, nanti saya terangkan. Ini dulu, risyawah ini nak cari kat mana ni? Sila cari. Nak cari di mana? Silakan. Sila, tuliskan. Sila, nak cari di mana tu? Tulis. Nak cari di mana? Kalau Puan Wan Nurul Qalbi cari di ghain, shin dan waw, itu tak ada. Tak ada. Kalau kita cari di ghain, shin dan waw, tak ada. Tapi di mana kita dapatkan ghain, shin, ya? Ghain, shin, dan ya. Ustaz, di sini kan huruf waw, Ustaz. Itu kan huruf ilat. Huruf ilat tu boleh berubah-berubah asalnya. Jadi asalnya itu kalau tak waw, ya. Kalau tak waw, ya. Jadi coba tuan-puan cari di ghain, shin, dan ya. Ada tu. Risyawah. Risyawah itu selaput. Risyawah itu ada selaput. Wa ala absarihim risyawah. Jadi pada penglihatan mereka itu ada selaput. Maksudnya ada pembatasnya. Sehingga mereka tak dapat memahami, tak dapat mencerna ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Oke, boleh tuan-puan ya? Wal-iyazabillah, jangan sampailah kita di sini. Allah tutup hati. Allah tutup telinga, tak dapat dengar. Allah tutup awsar, penglihatan mereka ada selaput. Oke, boleh tuan-puan ya? Nah, sekarang seperti yang Puan Radin Tuminah tanyakan. Puan Radin tanya, Ustaz, kenapa tak ala qulubihim?
Kenapa bihim? Kenapa tak bihum? Nah, sekarang tengok. Agak-agaknya Khulu bihim. Him dan hum itu sama. Mereka. Nah, sekarang agak-agaknya mana yang lidah itu terasa ringan untuk menyebut qulubihim atau qulubihum. Mana yang lebih ringan lidah itu menyebut. Tulis di bawah. Sesuai dengan apa yang kau rasakan. Silakan. Makcik Jamalia. Muka surat berapa? 52, makcik. 52. Mana yang lebih terasa seronok lah, maksudnya lebih terasa ringan lidah. Qulubihim atau qulubihum? Itu dia. Qulubihim. Jadi itu sebenarnya ilmu dalam kajian bahasa Arabnya itu dia dalam penglafazan. Oke, makanya him bukan hum. Boleh Bu Radin? Itu saja alasan orang Arab sebenarnya. Meringankan baca. Ya, itu saja. Bukan kerana haraf ja ini, tidak. Haraf ja tak ada pengaruhnya. Haraf ja dia akan berefek hanya kepada qulubi. Qulubi ini dibaca majrur, baris bawah. Him, kenapa dibaca him? Ya, sebab itu lebih ringan untuk dibaca. Nah, ada sebenarnya kunci-kunci untuk kita mengetahui ini him atau hum. So, kalau sebelumnya baris bawah itu him. Ini kan baris bawah nih. Kalau sebelumnya ya mati itu him. Ada nanti apa-apanya. Syarat-syarat tertentu. Cuma alasan utamanya supaya mudah untuk diucapkan. Itu saja. Jadi dia lebih ringan. Bacanya lebih ringan. Berbelit-belit lidah tak mungkin lah. Boleh ya? Puan Radin Tumina? Itu saja Puan Radin. Itu saja Puan Radin. Tak ada yang lain. InsyaAllah. Oke, setakat ini tulis dulu. Faham ke tidak? Silakan. Setakat ini faham ke tidak? Silakan. Tulis di ruangan komen. Silakan. Faham ke tidak? Silakan. Makanya dibaca sam'ihim bukan sam'ihum. Ihum itu kita perlu tenaga lagi. Perlukan sedikit kekuatan lah kalau kita baca wa'ala sam'ihum. Kalau wa'ala sam'ihim ringan. Faham ya insyaallah ya? Nah, kita menentukan fa'il ya pada pagi ini. Jadi fa'il kita lafzul jalalah Allah. Jadi Allah yang mengunci. Allah yang menutup. Oke, selesai? Selesai. Oke. Nah, kita teruskan. Butuh effort. Butuh effort. Ya. Kalau orang Malaysia butuh itu agak lain sikit bahasanya ya. Kalau kami Indonesia butuh itu memang perkataan yang biasa. Oke. Butuh agak lain sikit bahasa Malaysianya kan. Oke, baik. Nah, kita teruskan. Fa'azallahuma syaitan. Oke, fa'azallahuma syaitan. Fa'azallahuma syaitan. Oke, syaitanu fa'azallahuma syaitanu anha fa'akhrajahuma. Anha
Fa'akhrajahuma. Fa'akhrajahu. Fa'akhrajahuma. Oke, fa'akhrajahuma. Fa'akhrajahuma mimma kana fi, ya, mimma kana fi. Oke, selesai sampai sini. Nah, fokus tuan-puan. Oke. Puan Nurliyah muka surat ke 52. Nah, kita warna pink. Butuh perlu ya Ustaz? Ya, kami bahasa Indonesia butuh tuh perlu. Butuh perlu. Perlukan. Nah, sekarang azalla, fa azalla. Azalla. Tulis di ruangan komen. Isim, fa'il atau haraf, tuliskan. Silakan. Isim, fa'il atau haraf, tuliskan. Isim, fa'il atau haraf, silakan. Silakan. Tuan, silakan. Isim, fa'il atau haraf? Oke, dia kalimat fa'il ya. Nah, jadi di situ sudah warna merah. Nah, sebenarnya kalau tuan-puan betul-betul menyimak itu tuh, betul-betul memperhatikan, yang warna merah tuh pasti isim lah, pasti fa'il lah. Ya, pasti dia fa'il. Oke, baik. Nah, kalau kita nak cari di kata dasar, di huruf dasar, azalla itu, tuan-puan nak cari di huruf apa? Tulis. Tuan-puan nak cari di kata dasar di huruf apa sahaja, tulis. Silakan. Nak cari di apa? Nak cari di mana? Azalla tu nak cari di mana? Cari di azailam. Cuba cari di azailam. Kata Puan Hajbi, azailam. Okey, kita tengok azailam ada ke tidak? Azailam. Azailam itu kita tengok muka surat yang ke-68. Tak ada. Tak ada. Okey, tak ada. Kalau kita cari di Hamzah, Hamzah, Zai, dan Lam, itu Ra'ene. Tak ada. Tak ada, tuan-puan. Tak ada. Kenapa macam tu, Ustaz? Habis tu macam mana? Nah, supaya kita tak tersesat, supaya tuan-puan tak tersesat, tuan-puan tengok. Azalla ini fa'il madi. Azalla tu fa'il madi kan? Fa'azallahum asyaitanu. Nah, kerana dia fa'il madi, kita pastikan dulu wazannya. Kalau tuan-puan tak nak tersesat, pastikan dulu wazan. Kira-kira azalla ini, wazan yang paling sesuai menurut tuan-puan, itu wazan apa? Kalau tuan-puan sebut wazannya fa'ala, dari mana datang tasydid? Itu dia. Kenapa boleh ada tasydid? Maknanya ini lebih daripada 3 huruf. Kan ada berapa huruf nih? Hamzah, Zai, Lam, Lam. Tasydid itu kan ada 2 huruf yang sama. Itu lebih daripada 3 huruf. Kalau dia lebih daripada 3 huruf dan kita kira sekarang ada 4 huruf, Hamzah, Zai, Lam, Lam. Wazan apa yang paling sesuai? Tulis. Wazan apa yang paling sesuai?
Itu bukan wazan 3 huruf, ini wazan 4 huruf. Kalau fi'il madi wazan 4 huruf, maka wazan apa yang paling sesuai? Itu dia. Wazan paling sesuainya ada a di depan. Af'ala. Af'ala itu yang paling sesuai. Wazannya af'ala, so ada a di depan, ada hamzah di depan. Jadi kalau wazannya af'ala dari 4 huruf ini, mana huruf tambahan? Tulis. Mana yang bukan huruf asli? Tulis. Tuliskan. Silakan. Jawab, silakan. Silakan, Tuan. Mana yang bukan huruf asli? Ini kan 4 nih. Kita nak cari 3. Kata dasar tu dimulai dari 3 huruf. Maksudnya dia kata dasar tu 3 huruf saja. Ini 4. Maka yang tambahan yang mana? Tambahan hamzah kat depan. Bermakna azalla tambahannya hamzah ni. Maka kata dasarnya ada di zai, lam. Sebab tasydid itu 2 huruf yang sama. Okey? Boleh tuan-puan dia? Carilah di zai, lam. Cuba tuan-puan tengok. Muka surat 117. Nih. Zai, lam. Ini dia. Azalla. Menggelincirkan. Boleh ya? 117. Jadi zai, lam itu dapatlah di situ nanti azalla. Itu maknanya menggelincirkan. Boleh? Jadi azalla menggelincirkan ya. Bukan tergelincir. Tergelincir lain. Bukan tergelincir, tapi menggelincirkan. Beza kan? Aku tergelincir, aku menggelincirkan. Kalau menggelincirkan nanti dia perlu objek. Ada yang digelincirkan. Kalau aku tergelincir, tak perlu objek. Jadi tak sama tergelincir dengan menggelincirkan. Kalau tergelincir, zalla. Kalau menggelincirkan, azalla. Boleh? Tuan Abdul Kamal, beza tergelincir dengan menggelincir. Baik. Jadi sekarang azalla itu menggelincirkan. Nah, sekarang soalan saya. Azallahuma, adakah dia bersambung dengan domir? Jawab dulu. Ya atau tidak? Bersambung dengan domir atau tidak? Fa'azallahuma. Ada tak bersambung dengan domir? Azallah. Ada tak bersambung dengan domir? Bersambung. Bersambung dengan domir. Ini domirnya. Nah, cuma kita pastikan. Okey, azalla menggelincirkan. Adakah domir yang bersambung dengan fa'il kita sekarang, dia ialah domir fa'il? Ini kan fa'il madi. Adakah domir yang bersambung ini domir fa'il? Jawab dulu. Dia memang domir, ini domir. Tapi adakah dia domir fa'il? Domir sebagai fa'il? Tidak. Adakah dia domir fa'il? Iya atau tidak? Ada yang kata iya, ada yang kata tidak.
yang jawapannya yang betul ialah tidak. Ya, jawapan yang betul ialah tidak. Nah, kalau tuan-puan nak lebih supaya tak terkeliru lagi, cuba tengok muka surat 29 ya, kita warna hijau. Menentukan fa'il. Nah, belik-belik kita menentukan fa'il. Nah, boleh tengok nanti di mana dia? Nih, muka surat 31. Muka surat 31. Di sini ada fi'il madi. Nah, fi'il madi itu tak ada huma itu. Tak ada. Boleh ya? Jadi, domir ini dia tak boleh jadi fa'il. Walaupun dia domir. Jadi, tak semua domir yang bersambung dengan fa'il jadi fa'il. Bermakna, ini bukan domir fa'il. Bukan domir fa'il. Oke. Bermakna, tengok saya lagi. Dengar betul-betul. Bermakna, azalla ini dia bersih daripada domir fa'il. Tak ada bersambung dengan domir fa'il. Setuju ya? Sebab kita sudah tahu tadi bahawasanya huma bukan domir yang jadi fa'il. Maknanya dia bersihlah daripada domir fa'il. Kalau dia tak bersambung dengan domir fa'il, bersih daripada domir fa'il, maka yang mesti kita buat terlebih dahulu, tengok ada tak selepas fa'il ini isim marfu? Jawab, ada ke tidak? Kalau ada, mana? Kalau tak ada, jawab tak ada. Jawab, tuan. Ada ke tidak? Jawab. Kalau ada, mana? Jawab sekali terus. Jawab terus. Silakan. Silakan. Ada? Ada ke tidak? Jawab, silakan. Ada. Mana dia? Asyaiton tu lah. Ya. Asyaiton. Okay. Baik. Oke ya. Nah, fa'azallahum asyaiton. Jadi yang menggelincirkan itu maksudnya memperdaya kan? Menggelincirkan itu maksudnya memperdaya. Siapa yang memperdaya itu? Siapa yang menggelincirkan itu? Bukan huma. Sebab ini bukan jadi fa'il, maka kita tak boleh menyebut huma yang menggelincirkan. Yang menggelincirkan siapa? Asyaiton. Kenapa? Sebab dalam ayat kita sudah menentukan yang jadi fa'il ni. Ni fa'il. Kerana dia jadi fa'il, maka dia yang menggelincirkan. Dialah yang memperdayakan. Memperdaya. Menggelincirkan. Okay. Jadi syaitan yang menggelincirkan. Syaitan yang menggelincirkan. Boleh ya? Nah. Yang digelincirkan siapa? Tulis dia. Maf'ulnya mana? Jawab. Maf'ulun bihnya mana? Tulis di ruangan komen. Maf'ulnya mana? Silakan. Maf'ulnya mana? Rupa-rupanya huma nilah yang jadi maf'ul. Kalau dia tak jadi fa'il, dia jadi maf'ul rupa-rupanya. Boleh tuan-puan ya? Nampak ya? Jadi syaitan memperdaya mereka berdua. Syaitan menggelincirkan mereka berdua.
Siapa mereka berdua ini? Dalam ayat yang ke-36 itu bercerita tentang Nabi Adam alaihi salam beserta dengan pasangan. Oke ya, boleh tengok di surah Al-Baqarah ya. Sebab ayat-ayat itu, ayat-ayat 36, 35, 37 itu bercerita tentang Nabi Adam. Penciptaan Adam, diajarkannya Adam nama-nama. Kemudian Adam di surga macam mana, itu ceritanya dalam surah Al-Baqarah itu. Oke. Jadi Adam diperdayakan oleh syaitan. Syaitan memperdaya mereka berdua. Anha fa'azallahuma syaitanu anha. Oke, anha. Oke. Baik, an ini haraf jaya, hanya. Darinya. Nya itu ha ini maksudnya dia kembali kepada ha ini kembali kepada al-jannah. Sebab ayat sebelumnya uskun anta wa zaujukal jannah. Tinggallah, menetaplah engkau dan pasangan engkau di syurga. Fa'azallahuma syaitanu anha. Maka syaitan memperdayakan mereka berdua daripada syurga. Ya, daripada syurga, dari surga. Fa'akhrajahuma. Akhraja. Tuan-puan nak cari kata dasar, cari di kharaja. Okey, akhraja itu wazan af'ala. Kalau kharaja keluar, akhraja mengeluarkan. Kalau kharaja keluar, akhraja mengeluarkan. Kalau zalla itu tergelincir, azalla menggelincirkan. Jadi salah satu wazan af'ala itu menjadikan fa'il yang asalnya itu tak ada maf'ul boleh jadi ada maf'ul. Itu disebut dengan litta'diyah dalam kaedah wasaf. Itu dalam kaedah ilmu sharafnya. Menjadikan fa'il asalnya tak ada maf'ul boleh jadi maf'ul. Aku keluar itu tak ada maf'ul. Kalau aku mengeluarkan tentu ada objek maf'ulnya. Aku mengeluarkan benda, aku mengeluarkan beg, aku mengeluarkan kitab. Beza ya? Boleh tuan-puan ya? Nah, fa'akhrajahuma. Akhraja mengeluarkan. Ya, lalu akhrajahuma mengeluarkan huma keduanya. Soalan saya, fa'ilnya mana? Fa'akhrajahuma mimma kana fi. Mana fa'il? Mana fa'ilnya? Akhraja ada bersambung dengan dhamir. Kemudian mimma kana fi. Ada tak isim marfu? Mana yang jadi fa'il? Syaitan. Syaitan, Ustaz. Oke, syaitan. Oke ya, baik. Asyaitan. Oke, syaitan ini fa'il daripada azalla. Oke ya. Azalla, dia fa'il daripada azalla. Oke, baik. Jadi kita buat dulu. Dia yang jadi fa'il dhamir mustatir huwa lah. Af'ala itu mustatir huwa. Oke ya, baik. Nah, fa'akhrajahuma mimma kana fi. Oke ya.
Kira-kira yang mengeluarkan daripada syurga itu siapa? Kira-kira lah menurut tuan-puan. Nah, yang kita fahami, yang boleh memasukkan dan mengeluarkan dari syurga itu siapa? Huwa. Huwa ni siapa? Siapa? Okay. Siapa? Allah lah. Lafzul jalal Allah. Ya, memasukkan dan mengeluarkan seseorang daripada syurga, itu ialah hak Allah Subhanahu wa taala. Kan syaitan tak ada daya dan ada upaya tu syaitan tu. Okey, boleh ya? Jadi Allah mengeluarkan keduanya mimma kana fi, dari kenikmatan yang ada di dalamnya. Maksudnya dikeluarkan daripada syurga. Okey, boleh ya? Okey. Dah, selesai tu, Mak. Nah, tulis dulu di ruangan komen. Jelas ke tidak? Ayat ini jelas ke tidak? Nah, begitu caranya kita menentukan fa'il. Begitu caranya kita menentukan fa'il. InsyaAllah lama-lama tuan-tuan terbiasa. Nanti seronok tu baca Quran. Nah, tengok, oh ada fa'il madi, mana fa'il. Oh, nak cari terjemahan, tengok di kata kamus kata dasar Al-Quran. InsyaAllah. Oh, kana ada alif ya. Mimma kana fi. Terima kasih. Terima kasih. Puan Jamalia. Kana ada alif ya. Mimma kana. Jelas, tapi menentukan fa'il kena lebih teliti. Betul. Betul lah. Nah, terakhir. Ya, terakhir. Ayat yang terakhir sebelum saya tutup kelas kita pagi. Ayat terakhir. Summa qasat qulubuhum. Summa qasat. Summa qasat qulubukum. Mim ba'di zalik. Ya, mim ba'di zalik. Summa qasat qulubukum mim ba'di zalik. Oke, baik. Nah, qasat. Summa kemudian qasat. Fa'il apa? Jawab dulu tuh. Sila. Fa'il apa? Tuliskan. Sila. Jawab dulu. Fa'il apa? Sila. Alhamdulillah. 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 Fa'il apa? Fa'il madi, fa'il amar. Ada yang kata fa'il madi, ada yang kata fa'il amar. Oke. Nah, kalau tuan-tuan jumpa fa'il hujungnya tamati. Ada fa'il hujungnya tamati, itu 100% fa'il madi. Sebab hanya fa'il madi yang hujungnya tamati. Oke. Baik. Oke. Nah, kalau diikutkan ta ini menunjukkan ta ta'nis. Ta ta'nis sakinah menunjukkan itu perempuan. Oke, jadi kalau kita ikutkan dia fa'alat. Fa'alat. Oke, nah. Ini 4 huruf. Fa'alat itu 4 huruf. Maksudnya ta ini ta tambahan ya. Ta ini tambahan.
menunjukkan ini perempuan. Oke, domirnya hiya. Oke. Nah, kalau tuan nak cari tahu di Qomus Kata Dasar Al-Quran, kita cari di 3 huruf ini, fa, ain, lam. Cuma masalahnya, di sini cuma 2, Ustaz. Qaf dan sin. Masalahnya ini cuma 2 huruf. Qaf dan sin. Ta itu kan tambahan. Habis itu macam mana, Ustaz? Cara satu-satunya. Kalau tuan nak tahu huruf ketiga, tengok saja terus di Qomus. Tuan tengok saja di Qaf sin. Apa yang paling cepat tuan jumpai? Pastilah di sini ada huruf yang dihilangkan. Biasanya huruf yang dihilangkan, yang boleh hilangkan itu ialah hurufnya huruf ilat. Dan kalau tuan cari tahu, pastilah tuan dapatkan di Qaf, sin, dan waw. Carilah muka surat ke 169 daripada kitab warna hijau. Ada. Jadi huruf ilatnya itu dihilangkan. Sebab asal fi'ilnya itu macam ni. Qosa. Dia fi'ilnya fi'il yang belakangnya huruf ilat. Okey? Boleh tuan-puannya? Nah, qosa, kalau dia fi'ilnya fa'alat, maka huruf ilatnya dihilangkan. Jadilah qosat. Okay. Qosa ini bermakna keras. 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 Qosa itu keras. Nah, jadi qosat itu maknanya keras. Okey, sekarang Qosat, adakah dia bersambung dengan domir fa'il? Itu yang saya tanya dulu, jawab. Ada tak bersambung dengan domir fa'il, tuan-tuan? Jawab dulu. Ada bersambung dengan domir fa'il? Ada ke tidak? Ada? Ada ke tidak? Ada yang jawab ada yang jawab tidak. Kalau ada, mana yang ada tu? Jawab. Silakan. Kalau ada, mana yang ada tu? Ada. Tamati ni. Tamati, Ustaz. Sejak bila tamati tu domir? Sejak bila tamati tu domir fa'il? Kalau domir fa'il bermakna ketika dia ada, dia jadi fa'il. Itu maksud domir fa'il. Domir yang 100% jadi fa'il. Tak mungkin jadi yang lain. Okey? Ini bukan domir, tuan-puan. Ini ta'nis sakinah. Ta sukun yang menunjukkan itu perempuan. Okay. Jadi ini bukan domir fa'il. Okey? Nah, itu dulu yang kita fahami. Nah, bermakna fa'il kita bukan bersambung dengan domir fa'il. Maknanya dia bersih daripada domir fa'il. Setuju ya? Okey, sebab tamati bukan domir fa'il. Nah, kalau dia bersih daripada domir fa'il, maka hal seterusnya yang mesti kita buat menentukan fa'il, tengok selepas fa'il ada tak isim marfu. Itu caranya. Jawab tu dulu, silakan. Jawab itu dulu, silakan. Jawab itu dulu, silakan. Ada tak isim marfu? Ada. Mana isim marfu? Ini marfu nih. Qulubukum. Qulub. Qulubu. Ini marfu. Okey. Nah, nampak ya? Ini kan marfu nih. Qulubu. Ujungnya baris depan kan? Nah, kalau dia marfu, ya maknanya
ini fa'ilnya, bukan mustatir hiya, bukan tamati fa'il, tapi ini fa'ilnya. Gitu caranya tuan. Jadi ini fa'il. Apa maksud qulub tadi? Hati-hati. Qulub tu maknanya hati. Hati jamak ya. Dia kalimah jamak. Nah, bermakna yang keras tu apa? Yang keras tu hati-hati mereka, hati-hati kamu. Qulubukum. Yang keras tu hati-hati kamu. Bukan yang keras domir mustatir hiya. Bukan yang keras itu tamati ini, bukan itu yang keras, tapi hati itu yang keras. Itu caranya tuh, Pak. Oke. Yang menjadi pertanyaan kita sekarang, yang menjadi pertanyaan yang besar, Ustaz, qulub ini muzakkar atau muannas? Kan itu masalahnya. Qulub ini muzakkar atau muannas, Tuan? Ini muannas. Ini dia muannas. Kenapa muannas? Sebab dia jamak taksir ghairu akil. Dia tak berakal, tak ada akal. Hati mana ada akal? Kalau dia jamak yang tak ada akal, jamak taksir, ya, tak ada akal, dia muannas. Kalau dia muannas, sesuai tak dengan fi'ilnya? Sesuai tak dengan fi'ilnya? Jawab dulu. Qulub itu kan jamak taksir. Dia muannas. Itu sudah kaidah dalam bahasa Arab. Sesuai tak dengan fi'il kita nih? Menunjukkan perempuan tak fi'il kita tuh? Jawab tuh dulu. Sesuai ke tidak? Sesuai. Nah, itu guna tamati. Itu guna tamati. Jadi tamati bukan domir. Tamati bukan fa'il. Cuma hanya nak menunjukkan fi'il itu untuk perempuan. Fa'ilnya pasti nanti muannas. Muannas perempuan. Muannas. Ini dia sekarang. Yang muannas tuh qulub tuh. Begitu dia. Oke. Boleh tuan-tuan ya? Jadi yang keras ialah hati-hati kamu. Kemudian hati-hati kamu jadi keras. Mimba dizalik setelah itu. Nah, tulis di ruangan komen. Dah faham ke belum? Silakan. Nah, begitu stepnya. Ada tak bersambung dengan dhamir fa'il? Tak ada. Kalau tak ada bersambung dengan dhamir fa'il, tengok ada tak selepasnya isim marfu? Ada. Yang ada tu jadi fa'il. Kalau tak ada, Ustaz, maknanya dhamir mustatir jadi fa'il. Itu step-step. Begitu. Boleh ya? Faham tuan-tuan ya? Itu step-step menentukan fa'il. Baik, oke. Dah sampai di sini dulu kelas kita tuan-tuan. Tak terasa 1 jam kita bersama pada pagi hari ini ya. Saya ucapkan terima kasih banyak atas ikut serta tuan-tuan. InsyaAllah minggu hadapan kita sambung balik. Tentunya dengan perbincangan-perbincangan yang lebih menarik lagi. InsyaAllah. Oke? Salam Jumaah Mubarakah untuk tuan-tuan semua. Jangan lupa baca surah Al-Kahfi pada hari ini. Banyak-banyakkan salawat ya. Dan perbanyak doa. InsyaAllah banyak waktu-waktu yang mustajab pada hari Jumaat ini. InsyaAllah. Oke, terima kasih tuan-puan. Saya doakan semoga apa yang tuan-puan usahakan sentiasa diberikan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang tak faham semoga segera difahamkan insya-Allah ya. Oke, dan terima kasih banyak. Semoga bermanfaat kelas kita pada pagi hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan. Mohon maaf banyak-banyak atas kesalahan kekurangan menyinggung hati perasaan tuan-puan ya. Kita jumpa lagi. Saya tutup dengan Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.